Guys, di sini saya melakukan pijat urut dengan ibu. Siapa ibu? Ibu Vera. Ibu Vera. Keluhannya batuk pilek ya? Iya, batuk Oke, pilek. mudah-mudahan tetap kita atasin. Ada perubahan, syukur sembuh ya Bu ya. Oke. Iya. Kita mulai dari atas dulu, kita pijit-pijit dulu ya. Aduh, enak Bu. Gimana Bu rasanya Bu? Enak. Udah berkurang? Udah Nah berkurang. ini kan udah saya lakukan kerap-kerap ya, Iya. sesuai urat-uratnya, karena itu udah batuk pilek harus dikeluarkan anginnya kalau secara medis gitu. Kita pijit-pijit, kasih relaksasi. Udah kita tepung juga, ini tadi bumbunya ibu, ini rasanya udah meler ya Bu ya? Udah. Oke. Udah lega ibu ya. Ini peragaan aja udah gitu ya. Udah tenang.